Nyang keudua, nilai ibadah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, tasantuni aneuk ya. Ha, na tapeugah sikureueng droe bunoe. Menyantuni anak yatim berarti nilai menyayangi anak, menyayangi akan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka, Umi dan ayah sekalian, tibalah cerita kita. Ureuëng nyang meurumpok ngon Rasulullah, ureuëng nyang tem berselawat kepada Nabi dan tem peulanjut titah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka, lhée boh golongan nyang han tamong syeuruga dan nyang han meurumpok ngon Nabi uroe kiamat keutika jih hana tobat, Teungku. Lhée boh golongan. Nyang leumeh. Salasatu la yadkhulul jannah, lhée boh golongan nyang han tamong syeuruga dan han meurumpok ngon Nabi uroe kiamat dan han mendapatkan syafaah, di donya susah, di akhirat susah. Soe, Teungku? Al-aqu walidain, ureuëng nyang durhaka terhadap dua droe ureuëng syik. Kutanyong bak droeneuh, keutika na ureuëng syik geutanyoe mantong na mak, mantong na ayah, dan na aneuk, soe brat sayang keu aneuk ngon sayang keu mak ngon keu ayah? Cit seuôt jujur. Soe brat sayang keu mak, soe brat sayang keu ureuëng syik ngon sayang keu aneuk? Nyang ka na aneuk, nyang hana aneuk hana payah seuôt keudeh. Nyang gohlom kawen payah seuôt cit. Brat sayang teuh keu aneuk ka nyoe. Bék jak peugah ngon aneuk. Itelepon lé aneuk kadang-kadang i dayah Blang Blah deh, ataupun i dayah Abu Mudi. Itelepon meusilông contoh, telepon aneuk, "Abah, peue neuk? Abang sakét." Poh 3 malam telepon lôn dari Bayu, kira-kira lôn teugon gah moto lôn jak ngieng aneuk sakét di dayah peue han? Perasaan seorang ayah, kasih sayang seorang ibu dan seorang ayah itu luar biasa. Tabeudôh lé geutanyoe, tapeuudeb moto tajak tueng, tajak ngieng aneuk teuh. Kadang-kadang nyang hana moto talawan arus jalan elak, Lhokseumawe. Peurampok hana yo teulé, aleuh nyan burông hana yo, sapeue hana yo, nyang deuh bak muka hana yo budah. Aneuk mi, keu aneuk seb brat tasayang, bék peugah haba nyan. Takorbankan seluruhnya untuk anak-anak. Péng lam beb uroe nyoe gohlom ilakée lé aneuk ka tabi, nyoe bukon? Kiban kajak ramé-ramé. Keudeh ladôm. Keudeh, ya? Keudeh ladôm. Nyan bak jak meunyoe kah keudeh. Ha. Hai. Takorbankan demi aneuk, bék jak peugah haba nyan. Lôn ka na aneuk, droeneuh ka na aneuk. Bandum teuh ka na aneuk. Itelepon lom lé aneuk agam, lé aneuk dara, "Abah, peue nan? Kakak hana péng lé." Lam jeuem nyan takirém péng. Uroe Jumat jatah kirém péng, uroe Rabu ka taseumike keu péng. Nyoe bukon? Keu aneuk bék jak peugah haba, takueh lam bumoe. Sakét aneuk ka lheueh tarasa. Meunyoe seu-uem asoe aneuk, gok seu-uem asoe geutanyoe mantong. Kadang-kadang aneuk jak ubeuet tapeuék ateueh pruet, sakét badan geutanyoe hana takira, nyang aneuk beuseuhat, nyoe kon mi? Demi untuk anak itu luar biasa, bék jak peugah haba. Alheuh nyan toh lom, aneuk ikheun geutanyoe beurangkapeue teutap taseungab, cintanya kita kepada anak luar biasa. Tapi beuneuteupeu, lé geutanyoe keu ureuëng syik hana tasayang, bék tapeugah haba. Nyoe contoh telepon keu ureuëng syik, "Nyak, pat keuh?" "Nyoe pat lôn Abu." "Abu sakét," bak kheun, ataupun "Ayah sakét." Kira-kira malam nyan tawoe peue han? Tatanyong, ka lheueh neujép ubat, ubat tatanyong. Peureulée tanyong ubat, sang ka puléh. Ha, awak nyoe ka na i sampéng, lah hana geukheun lé ureuëng syik. "Hai nyak, awak nyoe na i sampéng, tapi rindu ngon kah." Ureuëng syik hana geuharab geupuwoe seubongkah beurlian, hana geuharab puwoe nyoe puwoe jéh, ét geungieng wajah geutanyoe mantong ka jeuet. Doa nyang paleng mustajabah adalah doa ureuëng syik. Nyan meupatéh umi dan sekalian. Maka, lôn neuk tanyong bak droen tawakuf surah inan biôh. Keupeue geupeulahé Nabi Muhammad 12 Rabiul Awal dan keupeue geuwafeuet Nabi 12 Rabiul Awal? Nan tukon? Nah, 12 Rabiul Awal, keutika neujak udeh, keutika neujak ngieng lé droeneuh u langét keudeh, u langét, 12, 13, 14, 15, peutanda Nabi Muhammad sebagai rahmatan lil alamin. Lahé Nabi jeuet keu rahmat untuk sekalian alam, jamaah dirahmati Allah. Tatawakuf keunan, tawoe keunoe lom, bék muwot-wot. Ka. Kemudian tanyoe keu aneuëk sot brat sayang, tapi geutanyoe keu ureuëng syik gohlom teuntée tasayang. Ureuëng syik seb seutia keupada geutanyoe. Han geupeuweueh até geutanyoe. Tadeuet aneuëk gobnyan beungéh jih. Ka. Jamaah nyang dirahmati Allah. Alheueh nyan, aneuëk nyang durhaka keupada ureuëng syik, i donya susah, di akhirat susah. Toh. Tanyoe na mak mantong udeb, ataupun na yah mantong udeb. Na aneuëk inong dan na aneuëk agam. Tanyong bak droeneueh kira-kira soe nyang wajéb jaga ureuëng syik nyang ka tuha? Beurayeuk untuk soe nyang wajéb jaga ureuëng syik nyang ka tuha? Aneuëk, ho ureuëng agam dua. Bék sampai desya ngon ureuëng syik. Uroe nyoe fenomena nyang teujadi. Satu ureuëng-ureuëng rot. Hai. Hana peue bak li, duek aju, aman. Peugah bak droeneueh, uroe nyoe nyang jaga mak nyang ka tuha umum jih aneuëk inong. Umum jih. Beuneuteupeu aneuëk inong nyan peurumoh gob. Dan ijih na lakoe nyang harôh itaát. Tapi uroe nyoe tayue jaga mak geutanyoe aneuëk agam hana lé jaga mak. Kadang-kadang itiji eungkot ipuwoe keu peurumoh ngon keu aneuëk droe, hana iteupeue piôh bak mak isiat ikirém makanan. Hana iteupeue jamaah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ha, boh bagi ju kueh ilée. Gob beudatong bagi kueh, gob geujieb dan ié lom. Ha, that galak-galak uroe. Buka. Mata ada kueh, hék dah beudatong dah trang tu nyoe. Ka. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Deungoe lom. Uroe nyoe lé geutanyoe seb brat hana tajaga ureuëng syik lé aneuëk agam. Cok aneuëk, cok mak keubah bak aneuëk inong. Ikheun lé peurumoh, "Bang, oh, ilong bék neubi keudeh mak keunoe neujaga ideh mantong i rumoh." Mang kiban cara teuma kujaga i rumoh, ilong sayang ku keu mak. Hanjeuet ilong han kutueng. Siribée droe ureuëng inong tari putéh muka itam gaki, ngon ék Meuraja Dima han geutuka. Han geutuka. Ngon ék Meuraja Dima han geutuka, mantong mahai ék ma kupeugah bak droeneueh. Peurumoh nyang siribée droe, ureuëng inong nyang tari siribée droe, nyan neucok neugeulawa u teungoh laôt keudeh. Mantong mahai ék ma, Teungku. Ma hana mantan meunyoe peurumoh na mantan. Uroe nyoe tacré, uroe nyoe kon peurumoh geutanyoe. Uroe nyoe umum jih ureuëng hana lé jaga mak. Gadôh peuweueh até ureuëng syik. Kadang-kadang rot troh até takeubah mak ngon yah lam iék. Seudangkan lé ayah na hareuta, Teungku. Dangkan ayah hana meuninggai, hareuta gobnyan takeulola raya-raya habéh-habésan sabe adoe aduen teuh. Mak lam iék, Teungku. Ayah teuh lam iék jipat. Ayah teuh lam iék, mak teuh lam iék, ideh geuseumayang hana béreh. Beuneuteupeu nyan durhaka neuh. Watée durhaka nyan kiban, Teungku, aneuëk nyoe han sukses watée tadidik. Bék pike peue lôn peugah bak droeneueh. Gob le ureuëng nyang peuweueh até ureuëng syik, tapi ureuëng syik sangat cinta dan sayang keupada geutanyoe. Leubeh-leubeh, leubeh-leubeh ureuëng syik keutika lam kubu. Meunyoe ureuëng syik lam kubu na geuharab keuhadiran geutanyoe? Seb brat. Nyan geupeugah kisah-kisah malam Jumat. Malam Jumat geupreh azeub, ureuëng syik geutanyoe geupreh makanan nyang jiba lé aneuëk. Ipreh makanan nyang jiba lé aneuëk, na aneuëk geukeubah meutujoh droe lam donya hinoe. Teutapi aneuëk ureuëng laén na lhée droe, peuet droe. Sabe-sabe Yasin na ibaca, tahlil na ibaca, Samadiyah na ibaca, khususan li ruhi abi wa ummi. Geucok peue nan tah geupasoe beukal keu sigoe Jumat. Di aneuëk geutanyoe hana lalée hinoe donya. Itanyong lé ureuëng laén, "Hai, hana sapeue na keu droeneuh?" "Pane na, Dah na kubah aneuk, harta na kubah i donya. Tapi aneuk nyan hana ipakoe keu lôn. Tapi di aneuk gob droeneuh na, lôn na lhèe boh inoe. Na i Sigli saboh, i Banda saboh, i Medan saboh. Sabe na i Lahat. Aneuk lôn ipeuduek bandum, malapan bandum ipeuduek lôn inoe lam lubuk. Hana ipike sapeue. Geuklik mata ureueng syik, weueh até ureueng syik, aneuk hana takirém sapeue. Ureueng syik hana kirém sapeue doa. Maka ureueng syik lam uruek seb brat geuharap sesuatu daripada geutanyoe. Ka saboh. Ka. Bèk lé ureueng syik tawoe bak ureueng syik, peue laba geutanyoe, peue rugoe? Laba. Gobnyan jak bak geutanyoe, peue rugoe geutanyoe, peue laba gobnyan? Peue rugoe geutanyoe, peue laba gobnyan, peue laba geutanyoe, peue rugoe gobnyan? Laba geutanyoe, rugoe gobnyan, tawoe bak gobnyan rugoe gobnyan, geujak bak geutanyoe rugoe gobnyan. Ilôn siuroe kupraktek ata nyan. Wah, nan peubuet lé Teungku. Na. Kukheun bak umi-umi. Tanyoe tawoe bak abu tanyoe jeuet. Jeuet. Ilôn i Bayu, asli Simpang Ulim, Aceh Timu. Kiban cara teuma? Hai peue kiban cara? Tapeugöt rantang saboh keu abu, mamak hana lé, tsunami Banda Aceh. Kamoe 12 saboh keuluwarga. Ramé that keu Teungku. Bah. Keuluwarga besar. Lôn nyang tuha. Beuneupatéh posisi taduek bak ureueng inong hanjeuet, hai, ilôn ka lôn kuduek. Seb brat hék, tu kupeugah droe agam. Bèk po-po ureueng inong. Ya. Hai. Jadi lôn kheun bak umi-umi, tabloe eungkôt gabu, tateugui asam keueung. 50 ribèe. Nyoe tameuko-ko ngon ureueng syik lé. Salah peue laba peue rugoe teuh. Ka. Alèh nyan bloe udeueng 60 ribèe, padum ka modal? 110. Lôn bloe breueh 30 ribèe, padum ka? 140. Cret makan cret 10 ribèe, 150. 150 lôn pasoe lam rantang, lôn ék moto, lôn puwoe aneuk limong boh, watèe nyan limong. Lôn puwoe aneuk keudéh u Simpang Ulim, ban troh keudéh, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Oh, ka troh kawoe nyak ka." Mak-mak jaroe duek buka rantang pajoh teuk. Pajoh, pajoh, pajoh. Lôn kheun, "Nyoe Abu, lôn nak woe laju, lak peudato keudéh u Bireuen." "Ah, jeuet. Mang kawoe ju, nyoe lôn woe ju." Jadi lôn peugah bak droeneuh, geutamong lam kama geucok péng 100 ribèe. 100 ribèe. Geujok bak aneuk agam lôn nyang tuha. "Ini kasih sama adik ya, bagi-bagi ya." Berarti meunyoe limong padum sapo? 20 sapo. Nyang peureulèe kunak peugah, padum teuk modal lôn bak gobnyan? 50 teuk kan? 50 teuk modal. Makasih. 50 teuk. Alèh nyan geukheun, "Na breueh rumoh?" "Hai peue hana breueh rumoh?" "Hai ngieng di cuco, kutanyong cuco ureueng syik nyoe bèk peugah haba." "Na breueh di rumoh?" "Hai na cit breueh, peue hana mah." Gobnyan malèe panen, geucok breueh dua boh sak geuseumpom lam moto. Dua boh sak, saboh sak 200, dua boh sak. Kutanyong bak droen padum laba lôn. Bèk rugoe, laba padum, Pak? 350, ya. 350. Berarti lôn ka laba ilèe. Bak aneuk ku 20, 100, bak droe ku 350. Ka laba. Alèh nyan geukheun, "Na boh u?" "Peue boh u ka takoh rumoh." Geucok boh u geutiek lam moto, tinggai geu lam moto lé geutiek-geutiek lam moto bandum. Nyan tinggai, kukira sang na 50 ribèe, keudéh keunoe 50 ribèe. Kutanyong padum ka laba. 400. 400 laba lôn. Geutanyong, "Ka sép?" "Hai ka bunoe ka sép, keupeue neutiek lom?" "Ka meunyan sép kacok bak-bak u culok lam moto." Bak-bak u culok lam moto. Nyan ban ureueng syik geutanyoe ku. Kok sayang keu geutanyoe. Watèe geungieng geutanyoe aneuk agam kon peurumoh gob, tapi mantong geungieng aneuk agam tunggal, aneuk agam ku. Watèe geungieng droeneuh aneuk inong, hana geungieng peurumoh gob, tapi aneuk dara gobnyan. Troh rumoh kan, geucom, geusuek, mantong aneuk dara walaupun jih ka jeuet keu peurumoh gob. Nyan ban ureueng syik nyoe bukan? Kok sayang ureueng syik geutanyoe. Manusia yang paling setia lam dunia adalah mak. Peuet droe ureueng nyang paleng seutia, mak. Mak seb seutia, geurawat geujaga geutanyoe. Ilôn kon peugah bak droe teutangieng ureueng inong teumabôk i rumoh sayang. Badan ibeudôh laju, seuhat laju, jih sibuleuen-sibuleuen seuhat, wak geutanyoe. Nyoe, wak geutanyoe seuhat, meunyoe ka troh 8 buleuen, meunyoe aneuk manyak, meunyoe ureueng inong na dak, meunyoe hana ta-atasi ngon ubat kupeugah bak droe darah iteubiet. Ka lheueh kungieng, ok lé inan, bup lé inan, deuk lom, ok, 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 ok inan. Ikandong aneuk geutanyoe, peue bingkeng ureueng agam bak droe. Kadang-kadang ureueng inong meunyoe teungoh éh, kadang-kadang kan, watèe jiéh ureueng inong meunyoe icrup, meunyoe icrup, hawa inak crup tiga. Kira-kira meunyoe peusapat ulèe aki kiban? Meujungkat. Meunyoe peusapat aki meujungkat ulèe. Meunyoe jiéh meunoe sakét, hana iteu'oh meuéh pih bak jaga aneuk. Kok sayang na ureueng inong buah ureueng agam beuteh. Seb brat sayang, keu jeuet bèk peungeut-peungeut ureueng inong. Meusti ikheun kong, "Bang, pat meuh? Di keudè ku. Neubloe mi saboh beuh." Apa neupajoh? Ilong mi seafood. Ilong bèk seafood keudeh, mi kuah beuh. Jeuet, kapreh jeuet rumoh. I peurumoh icok pingan, kok weueh deh. I peurumoh icok pingan-pingan bak hawai that-that na. Ipeuduek keudeh bak teumpat éh. Hai lheueh nyan icok cupé, icok sendok-sendok, teuingat di. Enteuk meunyoe kuwoe lakoe, kunak pajoh mi, kunak hirup, poma that weueh aku. Jadi ipreh, i peurumoh, bèk neupeulaku ureueng peurumoh na deungoe. Peuet boh aneuk beuneuteupeu aneuk droeneuh. Watèe melahirkan pintoe binoe 2 kilo sapoe, teusèk mata. Kèe keu kungieng peugah bak droeneuh. Kok brat sayang teuh. Ya, nam boh aneuk ka ibi keu geutanyoe. Meunyoe yue bak droe, nyoe ilong pruet 4 buleuen barô keujadian. Sehat barô 4 buleuen. Alèh treh inan kukheun bak Gung Mukim, iloh na kulét lé Gung Mukim. Brat that pruet. 9 buleuen ureueng inong geurawat, geujaga aneuk, meunoe bungkôk, lintek. Ipeusan bloe mi goreng beuh jeuet. Su honda lakoe ka ituri. Tit-tit. Oh, lakoe lôn. Ibuka pintoe peugah-peugah. Alèh ibuka pintoe, icok honda itulak u dalam, tinggai na geubloe mi, jingieng bak sangkutan. Bak sangkutan hana, ada satu harapan lagi. Icok ibuka punggong. Teuingat punggong, punggong peue ibuka? Punggong honda ka meukeue lakoe. Ibuka punggong, bai ngieng hana cit mi. Até ancô aju. Itanyong, "Bang, na neupuwoe mi?" Alah, dua orang bagai éh keudeh. Ya, éh aju. Nyan kan cot pingan mi nyan teukok bak ulèe kan, oke. Tapi ureueng inong sép saba wa. Ya, éh aju keudeh. Iba malam nyan dalam keadaan hawai that mi. Sép brat weueh teuh. Pahai nyan peurumoh, pahai nyan mak aneuk geutanyoe, Teungku. Nyoe kon kareuna kuat pagu-agung droeneuh. Meunyoe ngidam ureueng inong, ka kutu'oh ilôn. Hawa ureueng inong na jiôh bayu ngon lhok Muhammad, jiôh. Hawa mi Bangladesh. Lam watèe nyan payah teugon jak bloe mi. Meunyoe teulat bacut hai pajoh lé. Peugah deungon ka-ap laju. Ha, ék jiap lé memang ka luwat lé. Beujeuet teu'oh Teungku, rab keujadian droe kulah agam. Maka jamaah dirahmati Allah, mak sép sayang keu geutanyoe. Geurawat, geujaga, geusayang keu geutanyoe. Nyang keudua ayah. Ayah lam reudôk, lam geulanteuk, bak teungoh laôt, bak teungoh glé geujak mita raseuki keu geutanyoe. Beuneuteupeu uroe nyoe ayah sép brat sayang keu geutanyoe. Tapi kiban cara balas budi jasa keu ayah. Bak rukuk nyang teurakhir, na sunat baca Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, kadang-kadang han tateumé baca. Brat weueh peugah bak droeneuh. Ayah walaupun takheun barang gampông sép sayang keu geutanyoe. Jinoe kupeugah bak droeneuh aleuh phon-phon jinoe kutanyong. Aneuk na manfaat keu geutanyoe? Hana, payah peugah. Nyang manfaat aneuk nyan keuh aneuk nyang na jak beuet, Teungku. Imeudoa keu ureueng syik, keutika lheueh maté jih aneuk nyan na manfaat peue hana? Hana, aneuk nyang saleh, pane na? Maté jih ka teumpu ju hana. Nyang aneuk nyang saleh, nyang beumanfaat keu gob, jeuet keu jariah geutanyoe, ipeudong malée lagée abati. Nyan manfaat keu ureueng syik. Manfaat keu ureueng syik. Jadi, meunyoe aneuk nyang saleh, 'et udeb jih mantong, maté ka hana lé. Yang sangat bermanfaatlah merupakan sedekah jariah. Ha, wakaf. Kan ka? Aneuk nyang ipeurunoe gob ileumèe nyang na jih, nyang ipeurunoe bak gob nyan amal jariah. Ka. Nyoe kupeugah hana manfaat aneuk ilée, nyang jra-jra geutanyoe. 9 buleuen lam kandongan, lahé aneuk nyan. Peue geutanyoe binasa peue jih? Geutanyoe hék deuh. Jeuet tacok manfaat bak aneuk hana. Asai ka rayeuk aneuk, ka ipeubloe bajée, ibloe bajée, ka ilakée bloe bajée, ilakée bloe itanggai listrik, macam-macam ilakée. Soe nyang reuloh péng? Tanyoe. Karena geupeuduek rasa cinta, jeuet tacok manfaat bak aneuk manyak nyoe. Karena kasih sayang rayeuk aneuk manyak nyoe meuneupatéh. Ijih han jeuet tacok manfaat, ka. Ijak sikula. Ijak sikula SD, beungoh 5.000, beungoh 5.000, iwoe jak beuet, jeuet tacok manfaat nyoe? Han jeuet tacok manfaat. Alèh nyan ijak kuliah, ka habéh péng lom, S1, S2, ka seuleusai. Imeukawen, kupeugah bak droeneuh, ka tasie leumo lom, reuloh teuh kan? Ka tapeukawen aneuk teuh, ka habéh péng lom. Ka dua boh leumo ijak, mutang lom bèk malèe deungon aneuk. Kira-kira rot teuh jeuet tacok manfaat hana? Alèh meukawen ka na cucoe teuh, ka lahé cucoe. Icok cucoe iseumpom bak keunayoe. Ijih jak keureuja. Aleuh na gaji, na ijok keunoe? Hana, bèk neuk peugah. Adak na ijok kon seugeutue ijok, ijok i keumira. Meunyoe neuk jok sijuta, tinggai lah 800 mantong. Ibu kureueng. Meunyoe ka neuk lakèe 800, sijuta dua tajok, bèk peugah. Ka lheueh kurasa, kèe agak, kèe ayah. Ka lheueh kurasa angku. Tapi aneuk teutap ipeukureueng, lakèe sijuta ipeukureueng. Ineuk jok 2 juta ipeukureueng sijuta teungoh. Tapi meunyoe ayah, meunyoe mak, ilong peureulèe pèng sijuta, sép sijuta, sép katanya. Kon teuk pane pèng jajan nak, ho mana sép cit. Bak ikheun sép nyan tantang han sép, takirém sijuta dua. Han tapeukureueng, pèng lam rekening tinggai 100 teuk, teutap tajok keu aneuk. Bèk peugah. Kop sayang keu aneuk. Alèh nyan di aneuk nyan jikeubah cucoe bak nyoe. Na meulhèe cucoe, jak honor keudroe. Ka peugawai negeri, ipeugöt rumoh droe, mai hanjeuet jak rumoh. Nyoe fenomena teujadi. Bèk neupike peue. Nyoe donya nyang ka teujadi uroe nyoe. Nyang keujeuet aneuk meutuwah hai, bèk durhaka ngon ureueng chik. Karamah nyang cukup hayeue lam donya adalah karamah ureueng chik. Doa ureueng chik dapat mengalahkan seluruh doa para wali dan doa para ulama. Beudôh droeneuh uroe nyoe jak mita doa mustajabah keudeh bak kubon-kubon para wali. Neujak neupiôh bak abu-abu nyang mantong udép, "Abu, neumustajabah doa lôn, neugeusôk ulèe lôn Abu meutuwah, keu beureukat." Bak ma teuh meusigoe neugeusôk ulèe di raya teuh. Bak yah hantom sigoe geusôk bak ulèe. Padahai ma teungoh yah ipat mantong udép. Ma teuh mantong udép igoe ka deuh ipat deh. Doa di atas para doa ulama adalah doa orang tua. Ya, hai takheun, neugeusôk ulèe lôn siat mak, peumeutuwah kah neu, malém bahagia, beujroh ngon peurumoh, beujroh ngon aneuk. Nyan doa cukup tinggi derajat bak droe. Nyoe dua tu. Mai rumoh, rumoh sampéng hantom pernah tajingok ma tu. Yah teuka tuha hantom pernah, apak pun pajoh. Hantom. Nyan meunyoe keu gob jimot-jimot na dijik, tamita peurhatian, tamita ma teuhawa makanan hana idong pajoh. Tatem peungeut ma teuh. Padub modal teungku? Modal 5000. Pisang nyang ka layue, pisang nyang ka leubah geuyue tagun, pisang nyang ka leubah yue croh. Nyak até kawoe teuk ka bloe pisang nyan beuh lôn nak pajoh 5000 jeuet. Bak jeuet ima geupreh rumoh. Ban troh rumoh, na ka bloe nyak hana ka itôb. Tatem peungeut ma teuh. 5000. I geutanyoe keu aneuk bèk peugah haba. Keu aneuk tameuhabéh. Ilakèe nyoe meusti contoh lôn kan, lôn woe sering aneuk ilôn. Abah, ilôn neubloe mi goreng, mamak puta, mamak neubloe nyoe, adék puta, lôn tanyong mandum, ban limong. Limong macam ipeusan poh 3 malam teutap kuseutôt mantong, kuyue beurem moto. Cirem i Bireuen siat, cirem i Sampoeneuk siat, cirem i Jeunieb siat, cirem hinoe di Pidie siat, cirem hinoe. Yue seutôt makanan aneuk poh 3 malam mantong taseutôt makanan aneuk. Ban limong ih beuna makanan. Ya bukan? Nyoe curahan até sidroe ayah ngon ma peugah bak droe. Até geuyue lé ureueng chik peutadeungoe, peutasayang teuh. Hana doa nyang paleng hayeue keucuali doa ureueng chik. Hana doa nyang paleng hayeue ureueng agam keucuali doa peurumoh. Hana doa nyang paleng hayeue ureueng inong keucuali doa lakoe. Droeneuh lé neumeukawen doa lakoe neucok. That bangai hi lakoe, adak bangai lakoe. Nyoe. Hana keuramat bak gob, tapi bak geutanyoe keuramat. Eunteuk kupeugah nyan. Nyan lagak aju-aju pilông nyan teuk. Nyoe angku, uroe ka poh 11.30 lewat. Hana tathèe sang. Tidak kona kuthèe peugah ban, hana thèe ka? Ka. Jamaah yang dirahmati Allah. Salam manusia paling setia. Gurèe. Gurèe manusia paleng seutia lam donya nyoe. Kupeugah bak droeneuh, kon kareuna carông geutanyoe uroe nyoe sukses, tapi kareuna ridha dan kareuna seunang hati gurèe. Dum ureueng carông tapi uroe nyoe hana mupat posisi. Tapi kareuna ridha gurèe, kareuna seunang hati gurèe, uroe nyoe akan bahagia. Neuk, neuk, bèk gabu, bèk gabu. Hai. Peugah bak droeneuh mi, hana mangat peubeuet aneuk miet lôn peugah bak droeneuh. Hana mangat tarah tadidik aneuk. Kutanyong bak droeneuh, soe brat khieng bangke manusia ngon bangke binatang? Bangke manusia. Soe brat khieng bangke jahé ngon bangke manusia? Brat khieng bangke jahé, Teungku. Jahé uroe nyoe hana khieng kareuna bandum-bandum ka jahé teuh. Geubeudôh gurée dayah, Teungku, peuet watée geuklok jahé aneuëk geutanyoe. Geubeudôh Abati dan gurée-gurée rangkang geuklok jahé aneuëk geutanyoe. Troh rumoh ituri Allah, troh rumoh ituri Alif Lam Mim, troh rumoh ituri Itikeuet 50, troh rumoh ituri rukon 13 dan toh taharah. Pakon? Karena ikhlasnya seorang guru. Uroe nyoe neungieng aneuëk droeneuh ipeugét perlombaan. Selesai perlombaan uroe nyoe icok hadiah. Droeneuh duek ideh. Pemenang pertama, apa namanya, bacaan Al-Quran ayat pendek yang akan diraih juara pertama si Pulan bin Pulen. Droeneuh deungoe luwa. Na bangga na hana? Pasti nyan aneuëk lôn. Na teuingat di balek nyan soe nyang hayeue? Gurée. Hayeue gurée. Lôn sekali-kali han kupeusakét até gurée aneuëk. Karena Allah kupeugah bak droeneuh. Karena gagal masa depan aneuëk tok gara-gara tapeusakét até gurée aneuëk. Lôn sukses uroe nyoe kon karena carông, tapi karena doa gurée. Lôn han kupake ngon gurée. Uroe nyoe na ureuëng nyang meupeuracut akai. Na ureuëng nyang kreh akai ngon gurée aneuëk. Jinoe meunoe. Hai. Oh, culok labah ngon tu. Ka ngah. Uroe nyoe alèh tajok beuet aneuëk di geutanyoe keunoe péng minyeuk hana bayeue, péng listrik. Nyoe akibat kupeugah bak droeneuh. Tacok aneuëk uroe nyoe tapuwoe. Kadang-kadang ka meununggak sampoe sibuleuen ka sithon 12 buleuen. Abati hana péng. Bèk nilainya abati. Ka nyoe, nyoe peugah lagèe na aju. Kon i dayah nyoe mantong, teumpat laén saban. Umum jih ureuëng watèe lheueh peuteubiet aneuëk inoe i dayah, kôm han salam tan tinggai ék bibie raya. Neukira laju padum sithon, 200, 150 tinggai péng inoe. Pat keunoe mbok deh abati. Na aneuëk miet kadang-kadang bunoe 200 sekian. Nyang 90 teuk tinggai, nyang 20 sekian ukeue nyan, nyan gohlom teuntèe wali jih bayeue péng. Gohlom teuntèe peugah bak droeneuh. Beuneuteupeue, neuilanya gurèe aneuëk, weueh até gurèe aneuëk, ho nyang neujak jok aneuëk teutap gagal di masa akan datang. Beuneuteupeue, kon kareuna carông aneuëk nyan. That le ureuëng carông tapi jeuet keu beulaga tu. Nyoe contoh kon kareuna ria. Lôn i dayah Lhok Nibong lôn beuet, ngon lôn seb carông ibaca kitab. Ubena teungku ipeutreun ipeuklik teungku. Ira kubangai ku. Hanjeuet kuteupeue. Beukareuna Allah kupeugah bak droeneuh, lôn woe i dayah alèh lôn beuet kitab malée rukon 13 hana kuteupeue. Ék bangai ureuëng. Bangai that. Alèh nyan kutanyong bak ureuëng droeneuh nyang ka troh neukeunoe, nyang ka troh neukeunoe. Kira-kira, kira-kira, neutunyok jaroe lhèe goe ék percobaan bak sikula, meuturot-turot, soe na inoe? Glah sa, glah dua, glah lhèe percobaan ék glah soe? Sigam nyoe. Kon brat bangai ureuëng. Lhèe goe percobaan ék sikula. Ék glah. Teuingat geupeuyo lé guru, nyoe percobaan ka geupeutreun lom. Cit brat yo, kumeurunoe hanjeuet. Hék kumeurunoe hanjeuet, biet-biet hana carông. Beuka beutôi kupeugah bak droeneuh. Jadi alèh nyan kan, ngon lôn i dayah, ipeuklik gurèe, ipeuweueh até gurèe, geukheun. Geukheun lé gurèe. Pakon hana ék gurèe teubalek, weueh ku, han kujeuet ék, teungku nyan geupeukaru lôn sabe. Padahai abu geuyue ék beuet lôn, han kujeuet yo ku, hana kutu'oh surah kitab, nyan leubeh surah kitab. Tidak ku hana. Sampai ku meudoa nan teupeu, "Ya Allah, neubi bèk geukheun kitab, hanjeuet ku. Meunyoe geukheun kitab malèe ku." Mustajabah doa. 9 thôn kuat beuet kheun kitab lhèe-lhèe goe malam, lhèe peuet goe. Ku muthom sabe, hanjeuet ku. Mungkin Allah keuneuk. Hai. Keudeh ék leh. Ék peugah haba nyan. Ka jak ka peugah haba, peugah haba ngon mak siat. Dok keudeh bah. Ya, bèk karu. Karu hinan. Bèk syoh-syoh wak kah. Alam dah doa bi. Ka, lawan lom keunoe. Jadi ketika kamoe woe gampông berkarir bersama-sama, nyoe karena, kon karena ria nyoe jih, tapi sebagai motivasi hidup. Woe u gampông kamoe berkarya dan kamoe, apa namanya, meniti karir masing-masing. Alhamdulillah, lôn woe dari sinan, Allah bri, karena ridha gurèe mungkin, tenang até gurèe. 2010 lôn pegawai negeri. 2008 lôn sertifikasi. 2019 Master. Kon monster, master. Jak sikula tamat peue Teungku? Tamat SMP. Kira-kira ék meuteumé master tamat SMP? Han. Tapi seucara mungken doa gurée lôn uroe nyoe dan doa ureuëng syiek nyoe keu nyoe lôn. Kon ureuëng carông. Rezeki geubri lé Allah, geuro lé Allah rezeki ateueh lôn. Buet nikmat nyang Allah bri keu lôn leubeh daripada usaha. Usaha biôk kareuna doa. Doa di watée meurumpok ngon gurée-gurée peureunah kubeuet, teutap 'oh 50 'oh 100. Pakon keu aneuëk geuh eunteuk. Kadang-kadang hana meurumpok nyan teutap kujok bak aneuëk. Pakon geutanyoe ka mudah rezeki, gurée hana geulakée. Kebanggaan seorang guru ketika tampil lagée nyoe. Nyan murit lôn hana geulakée péng Teungku. Maka uroe nyoe droeneuh wali kupeugah, meunyoe memang na meununggak hinoe mantong, neujak pulang péng. Neupulang péng keunoe u dayah ngat geuseuleusaikan, bék u até watée geucék mantong tinggai ék wali si pulan. Aneuëk ka neujok laén. Salah saboh nyang jeuet keu han sukses aneuëk, aneuëk aleuh neujok beuet hinoe, neucok neupinah bak saboh teumpat hana lakée idin. Geutanyong lé Abati, "Si Muhammad ho?" "Hana kutuho Bati, sang ka jak beuet keudeh." "Hana mantong jih." "Hana kutuho Bati, jih ka jak beuet keudeh sang." Jak beuet keudeh, tapi hana lakée idin, krab até geuweueh. Jih beuteupeue ho nyang neujok aneuëk teutap weueh até geuh. Teutap lam dayah aneuëk kacau. Batat-batat aneuëk ridha gurée teutap seuleusai. Saboh ceurita Teungku, sebagai motivasi hidup. Lôn han kumeulawan ngon gurée aneuëk. Ék neupeugah Teungku, keujadian fakta ka lheueh keujadian di lôn. Aneuëk lôn glah 2 SMP watée nyan aneuëk agam ku. Aneuëk agam phon ku. Adak itam-itam sibrat sayang, sibrat dari bak mata kan. Aneuëk teuh. Keungah, i dayah salah saboh dayah, dayah terpadu, aneuëk lôn ipoh. Ipoh aneuëk lôn lé ustad, kareuna aneuëk batat maka ipoh. Seumayang asar hana iseumayang, iduek-duek, iduek-duek, hai neumiet glah dua. Nyang poh ka hanjeuet tapiké. Bak beungéh geudak that, ibeulok-blok deungon nyang pom geuseupot, kon geuseupot laén ngon batée. Geucok batée, punggong batée geupoh. Itheun meunoe nyang inoe geubrok. Sampoe reutak tuleueng aneuëk lôn peuet reutak. Peuet reutak tuleueng aneuëk agam lôn. Itelepon, "Abah, peue neuk?" "Lôn sakét, ku nyoe ka pitam, ku tingak ku." "Ah, ka urot," kupeugah. Mantong slow ayah. Hanya geutelepon lé ustad, "Ustad, anak ustad udah sakit." "Kenapa?" "Saya pukul tadi." "Udah bawa pulang ke sini, jangan yang diwakili. Ustad terus yang datang ke rumah saya." "Boleh." Asar, lôn woe lôn seumeubeuet buntut, lôn ngieng, "Assalamualaikum." "Pakon ustad?" "Di aneuëk droe ka ijo, itam ka ijo tu." Oh, coklat. Alheuh nyan lé teungku nyoe putéh hijau, beungéh kan. "Kenapa ustad?" "Tu anak ustad ni." "Oh. Pakon abang?" "Lôn geupoh." "Pakon, pakon, pakon?" "Anak seumayang." "Hai, ustad, maafkan anak saya." Peugah. Geuklik lé ustad nyan. Tinggai geuh nyoe pasti peulok lam penjara. Ipleue sagai i capli, kai peugah teumanoe. Pasti, meunyoe wali han ék theun, tapi lôn ka lheueh posisi nyan. Lôn cok aneuëk meutuwah nyan lôn peugah bak droeneuh, "Ustad, pulang terus, anak saya biar saya obatin. Pokoknya doa droeneuh beugét." Tinggai keunoe. Meunyoe weueh até gurée, teutap aneuëk droe kutupat meunoe. Sabab geupoh na sabab, lam 1000 droe pakon aneuëk droe na seupôt. Até aneuëk droe kupatat. Han kupeuleueh. Ka kheueh woe teuk, ijok péng lé yayasan 4 juta, ijok lé gobnyan 2 juta, 7 juta lôn jak peuubat aneuëk u Bireuen. Hana treb aneuëk nyan sibuleuen deungoh ka seuleusai dan ka seuhat. Uroe nyoe. Tinggai keunoe kan. Teukeudi beungéh gurée aneuëk ku hawang meunoe. Miseue kuba keunoe dara barô, neutem droeneuh meulinteng lagée nyan. Han kan? Yo kudurhaka ngon gurée ku bak droeneuh. Kôb yo ku. Ka seuleusai aneuëk meutuwah nyan, uroe nyoe ka ijak beuet meunoe na deh ka jeuet. Dan kungieng na perubahan-perubahan lam udeb pakon mungken karena doa gurée. Bék neubeungéh ngon gurée aneuëk. Ureuëng nyang paleng ikhlas lam donya adalah gurée. Hana mangat peubeuet aneuëk miet. Lagée lôn peugah bunoe. Abati hana geumita péng. Hana geumita péng. Umi sép saba geujaga Abati. Beusayang. Peue nyang neupajoh beutingat ngon ureuëng nyoe. Hah? Pakon? Bék lé, aneuëk soe hak tanggong jaweueb? Ayah, ya. Tapi geubeudôh Abati dan geubeudôh gurée-gurée rangkang geutarek aneuëk nyoe dari neuraka ayah jih geupeutamong lam syeuruga. Nyoe karena lôn peugah haba hinoe, meunyoe paléng peugah laén. Ilôn teutap bersitegang dan keras lôn dalam majlis ilmu agama. Lam dumnoe ramé ureuëng pakon sidroe sagai nyang tem jaga dayah, laén ho. Kana ureuëng jaga dayah pakon han tadukong teungku. Bék rôh geutanyoe. Dan bék rôh taupat keu gurée teuh. Ladôm hana paih gurée tapeugah. Ureuëng peugah hana paih gurée, ureuëng hana jak beuet bak gurée nyan hana masalah. Nyang yo teuh uroe nyoe tabeuet bak gurée nyan, tapeugah keu gurée nyan lom. Tapeugah keu peurumoh gurée teuh. Takeutuk aneuëk gurée. Peue tapeulaku? Bék, bék, beukareuna Allah kupeugah. Ha, insya Allah sukses di masa akan datang. Shh, neuk, bék that peugah haba beuh. Hai. Ya meu'en keudeh lé. Aku nyang meu'en gaduek, dek ka peugah lé haba. Jamaah yang dirahmati Allah, tawoe lom keunoe. Soe lom nabi nyang paleng seutia. Tawoe lom keunoe. Soe lom teungku aneuëk nyang dosa ngon Allah, sama dengan tingkat durhaka, keutika maté ureuëng syiek bak harta tirkah peuet boh hak nyang tabi dan tajok sigohlom cok keuwarisan. Nyoe deungoe beugét. Nyoe fenomena nyang teujadi lapangan uroe nyoe. Ureuëng syiek na keubah harta 1 miliar, ureuëng syiek agam. Tinggai utang geumutang 800 juta i donya. Nyan nyang peurtama sekali lé aneuëk agam wajéb bayeue utang ureuëng syiek. 2 miliar teuk, 1 miliar. 800 juta utang. 200 juta teuk barô jeuet keu harta warisan. Nyoe uroe nyoe hana jok utang ureuëng syiek meuthon-thon hana jok. Di ureuëng syiek lam uruek sabe-sabe geuseukok lé malaikat, tok gara-gara aneuëk. Tapeugah teuk ho nyang kujak, peue nyang kupeubuet hana paih, pane paih mak deungon ayah, ayah teuseupok lam uruek ideh. Ka, kutanyong bak droeneuh. Ureuëng syiek na geukeubah utang, seudangkan gobnyan gasien. Hana mampu ureuëng syiek lam donya. Geudidik geutanyoe, geujok sikula, geujok beuet S1, S2 dan S3 ka seuleusai. Terutang lam donya hana keubah harta. Kira-kira aneuëk kaya na wajéb bayeue utang ureuëng syiek? Wajéb, hana masalah, na wajéb. Meunyoe aneuëk gasien na wajéb bayeue utang ureuëng syiek? Wajéb pat aneuëk jok? Aneuëk kaya sagai. Oh, contoh saboh teuk teujawab uroe nyoe. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe puléh aneuëk kah wajéb ateueh lôn saboh leumo, dua rakaat seumayang. Ateueh soe payah seuleusai? Ateueh ma. Meunyoe puléh aneuëk kah hai inong, wajéb ateueh ma jih dua boh rakaat seumayang. Na wajéb ipuléh lé aneuëk? Wajéb, ka jeuet wajéb. Ka jeuet lah. Meunyoe puléh aneuëk kah hai aneuëk, wajéb dua boh keubeue. Wajéb dua boh keubeue puléh kaôi. Na wajéb puléh? Jeuet ka sie ni. Na teuôt laju. Hana. Soe nyang meukaôi ureuëng nyan beulheueh. Soe nyang mutang ureuëng nyan hana geupeundak ateueh aneuëk ngku. Maka droeneuh ureuëng inong, droeneuh ayah bék neumabéh ngon aneuëk, aneuëk lom teuntée mabéh ngon nyoe. Ilong geukeubah harta keu aneuëk ku hana pat iduek lam donya. Lam pruet jameun meupingkong ulée jeuet keu geujaga Tuhan. Pakon ka lam donya ka bangai Tuhan hana jaga aneuëk. Ikée kupeugah bak droeneuh harta han kubah keu aneuëk. Harta kubitan. Aneuëk kujak jok beuet kujok gula beujeuet keu ureuëng, harta mita keudroe. Nyang hana kubah harta meujak-jak, singoh lé aneuëk nyan tapeugah wakaf, ijok keunoe. Lam udeb droe teukriet hana wakaf. Pulang bak aneuëk, gok kriet lom. Mutang yah hai bayeue peugah droe. Utang yah hai bayeue uroe nyoe. Item kelek keunoe kelek keudeh jipike ata jih. Nyang keujeuet pakon aneuëk lagée beulaga ladôm yah yue poh lam uruek. Bak malaikat. Ka. Saboh. Peurtanyaan lom. Peurumoh na wajéb bayeue utang lakoe? Hana. Idroeneuh meunyoe na neuputang lakoe sinong nyan bak wali neujak neulakée. Bék neujak bak inong, nyoe utang lôn ka bayeue manoe ko malam. Peurumoh meutat-tat ié, ié. Ha, seuperdelapan sagai meurumpok hak peurumoh. Artinya hana soe lakée keucuali na peujanjian di ateueh itam putéh nyoe bayeue beusama, nyan barô tuntut seucara perdata. Nafakah, ibloe moto, utang nyoe lakoe nyan hak lakoe. Soe bayeue wali. Meunyoe na ikubah harta, meunyoe na ikubah harta, hana payah bayeue wali keudeh. Meunyoe na ikubah harta, payah bayeue. Meunyoe hana ikubah, hana payah bayeue keudeh. Nyang hana, ka jak bak peurumoh gob nyang rot-rot, hana surah. Teukeudi na surah jeuet tanyong bak gurée. Keucuali na peujanjian perdata beusama-sama bayeue utang. Ya. Ka, saboh teuk. Berarti aneuëk hana payah bayeue utang. Itu contoh meunoe kan, idang, nyoe ayah ka meuninggai. Kan ka? Ayah ka meuninggai. Nyoe ubena utang gata bayeue, siap-siap bayeue. Ikheun watée kali tanom yah, lôn hana siap bayeue utang ayah. Jeuet. Utang han lheueh donya akhirat, kupeugah bak droeneuh. Teutap nyang mutang ureuëng nyang bayeue apabila jiingkar lé ureuëng bayeue. Oh, bék macam-macam. Ka saboh. Nyang keudua, wajéb ateueh harta tirkah gohlom jeuet keucok harta warisan, yaitu na teupeue? Badal haji. Ya, ka woe keudeh. Badal haji. Badal haji ureuëng syik wajéb bagi aneuk agam. Meunyoe na keubah harta. Apabila ureuëng syik gasien aneuk ka kaya, na wajéb badal haji ureuëng syik? Hana. Pakon? Karena hana seubut wajéb, karena hana harta. Badal haji ureuëng syik. Nyoe uroe nyoe badal haji hana peubuet-peubuet, tanoh hana peubloe-peubloe. Pintoe keudè ipat di Beureunuen ubé raya, pintoe keudè Teuringgodeng ubé raya, hana peubloe-peubloe. Preh lagot tanoh lam ié 1000 simeter. Peue aneuk, aneuk pungo wah uroe. Tapeugah teuk, aneuk batat hai deungoe peurumoh dan meukawen ka jiplueng lé peurumoh pakon, tapuplueng-puplueng ureuëng syik lam uroe dipoh malaikat. Nyan seutingkat ngon nuraka. Nyang keulhèe, nyang keulhèe wasiet ureuëng syik peubuet. Na geupeubloe harta, geucok nyepat sagoe jéh, nyepat siamah, ataupun siarè padé, wakaf meuseujid. Meunyoe taingkar desya. Nyang keupeuet. Nyang keupeuet, hak ateueh aneuk meutaziah jeunazah bak harta. Miseue na keubah harta, seumayang manyét, pulom, kueh uruek, peuriek ija kafan, bloe ija kafan, seumanoe manyét, nyan hak ateueh aneuk. Apabila hana péng ureuëng syik, berarti na péng aneuk, nyan hak ateueh aneuk. Nyang fardu kifayah. Ka, kutanyong bak droeneuh. Tanyong bak droeneuh. Apabila meuninggai ayah, ateueh soe nyang seumanoe ayah? Ateueh soe hak? Ateueh aneuk agam, kon Teungku Imum? Nyan ka jeulaih sudah. Oh, Teungku Imum. Teungku Imum, SOP droeneuh. Standar kerja droeneuh, Teungku Imum. Uroe nyoe Teungku Imum hana tugaih jak seumanoe ayah gob nyang ka maté dan aneuk gob nyang ka maté. Dan hana tugaih Teungku Imum uroe nyoe jak kueh, jak jaga uroe keutujoh, uroe phon sampoe uroe neujoh ureuëng maté, hana tugaih. Tugaih Teungku Imum uroe nyoe jaga harta wakaf, dan tugaih Teungku Imum uroe nyoe jaga jakeuet gob bak iplueng ho laén. Nyan sagai tugaih Teungku Imum. Nyan hana uroe nyoe, ho Teungku Imum hana geujak-jak. Ka bunoe maté yah hana geujak-jak, peue Teungku Imum, Teungku Imum paléh. Ka teunak Teungku Imum. Hana iéleumé salah. Priek ija kafan urusan aneuk, hanjeuet upah. Maka na huköm jeuet cok upah bak priek ija kafan. Dan na huköm jeuet seumanoe, jeuet cok upah bak seumanoe manyét. Geubeudôh Teungku Imum, geubeudôh Teungku Imum, 30 ribèe seumanoe manyét. Meunyoe memang dumnan jipeulaku Teungku Imum, neucok Teungku Imum tuah eu, neuyue ba bak dor seumien, disemprot rot pungo, teubiet rot babah. Hana lé 50 ribèe sagai. Ya. Alèh nyan pulom, tanoh manyét jeuet peupah, jeuet tông upah bak kueh uruek. Lakèe upah 500 ribèe saboh uruek. Mana ka kueh keudroe. Ka geutem lé ureueng gampông, tapeubuet sama bèk tateunak. Ladôm ureueng ka teunak Teungku Imum. Teungku Imum thom cen. Nyan uroe phon sampoe uroe neujôh bleuet Teungku Imum inan. Hana teupeujok, hana pikeran meulimong pih teuka wong beukah tajok péng 100 ribèe. Beukah tajok péng 10 ribèe. Hana, sabab igat nyan peurumoh idéh kan itoh angén ngon aneuk. Pum lé teubiet. Ka lagèe dek khueng tapeugah peurumoh gob. Zalém desya Teungku. Teungku Imum sép brat ya. Dan Teungku Imum hana surah azan seumayang, hana payah peugah pengumuman meunasah. Pengumuman, pengumuman malam nyoe na beuet. Hana payah, hana wajéb. Mampu tadugang Teungku Imum. Ka lheueh duek rapat tiep malam Senin na beuet. Jaga keudroe fardu ain. Geupeugah na beuet, nyan mita pahala leubeh Teungku Imum. Ah, le surah. Kira-kira nyang lôn sampaikan 'et noe ka na manfaat peue hana? Sép brat manfaat. Alèh nyan barô bagi harta warisan. Ka lheueh peuet peukara nyan barô bagi harta. Meunyoe hana taseuleusai peuet peukara nyan, berarti lé geutanyoe hareuem cok warisan. Miseue ka lheueh Teungku. Ka lheueh mandum-mandum, hak gob jok. Uroe nyoe adoe inong teuh iduek bak sagoe lampôh gob. Diaduen ngon ma cocok that. Geucok ubena surat geusöm. Di ma, ma Sembren. Ladôm. Cocok that ngon aneuk agam. Ngon aneuk agam söm surat. Pintoe keudè nyang na geukeubah, pintoe harta bersama, jak cok lé sewa keudè, pajoh inan, bloe Fortuner, bloe Pajero inan, bloe makanan mangat-mangat, pajoh ngon aneuk peurumoh inan. Aneuk inong teuh adoe teuh nyang inong mantong duek pasoe goe lampôh gob, seudangkan yah kaya. Nyoe kôb le keujadian, di Sigli kôb le keujadian, teman-teman. Daerah ureueng droe that le, sabab aduen-aduen droe nyang meurantong ku. Nyan di adoe nyang inong gampông iduek keudroe bak rumoh tuha nyan. Jih ka tuha bèk seumiké. Nyang ku. Alèh nyan neungieng ureueng yue até kheun lé adék, "Bang, oh, neupeubloe keudéh harta nyan keudéh BO. Ilôn keuneuk peugöt rumoh." "Oh, hanjeuet bagi-bagi dek desya teuh." Bersama, jih bersama jih, pajoh ju, sisek bungong-bungong. Nyan jak lom, nyan nyang keujadian lom bak hana beugi maté adoe dah, tinggai aneuk yatim. Tapi maté aduen tinggai aneuk yatim dua boh. Di aneuk yatim nyan pendidikan hana sapeue tan dima ka meurok-rok hana moho jak abéh. Hana buet ma nyang na ikeubah pintoe keudè dua boh. Keudè dua boh, alèh nyan tanoh na meusaboh hektar. Ikheun nyak wa, kajak siat keudéh bak apa keuh? Na tanoh 2 hektar ipak ikah. Alèh nyan na pintoe keudè jipak saboh. Kajak yue keudéh. Mantong keudéh, "Pak, oh, tanoh ilôn geupeugah, na harta pat, na pintoe keudè dua boh." Peue geupeugah? "Hana sapeue na ikah." "Pakon na peue?" "Ikah patah tutue, ka patah tutue." Teuingat pajan patah tutue, rumoh hana ka patah tutue. Iwoe bak nyak wa, "Nyak wa, patah tutue." Patah tutue patah. Na tom lewat keudéh daerah timu na. Tutue Kuta Blang trép patah baroesa geupeugah. Peungeut-peungeut aneuk miet, peungeut-peungeut nyoe, peungeut-peungeut jih aneuk yatim. Di aneuk yatim nyan hai thom grok pi péng yah gob le. Pintoe keudè lhèe boh pintoe keudè nyang pat di peunan di Trienggadeng. Wak, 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 wak aneuk yatim nyan. Beuneuteupeu wali hai desya nyan. Alèh nyan kheun lom kan. Jak u Tanoh Suci, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik." Lôn bak meurumpok droe Rasulullah. Saban peugah Rasulullah meunyo tameurumpok watèe wafeuet Rasulullah, watèe hana Nabi saban deungon watèe udép. Tiep thon ék keudéh. Watèe uroe kiamat singoh han meurumpok ngon Nabi. Ha Nabi, sithon sigoe kujak u Arab, hana meuho Nabi. Nan teupat Nabi. Ngat geumeurumpok, aneuk yatim nyang pat ipeudeuk dua boh teuk gadoh tapeudeuk. Deuk-deuk droe neuh aduen teumpat i donya, i donya. Neuh ék Tanoh Suci beukiat punggong neuh, seumoga bèk rhot kapai. Teutap droeneuh lam dosa. Alèh nyan lom tugaih wali nan teupeu jaga aneuk yatim. I wali hana teupeu lagèe bangai. Dum. Kheun bak nyoe, kheun bak mai, ikah kan. Droeneuh kak abang ka meuninggai. Nyoe kupeugah bak droeneuh nyang bak klik wali. Alèh mata peue, alèh mata Fir'aun, alèh mata buaya. Kupeugah bak droeneuh kak, neujaga aneuk nyoe dua boh. Bèk neumeukawen-kawen. Kah hai bi meukawen kak. Mantan kak. Kan kak? Jeuet. Ka keu jeuet lé tinong bangai nyan. Kan kak? Deh wali peuet-peuet boh hai meukawen. Ikèe nyang cukup parah kupeugah bak droeneuh teumpat. Keutika si inong nyang lakoe aduen, peurumoh aduen dari meukawen laén, ban saboh kuru beureungèh keu jih, sabab na aneuk yatim. Tabi pih han. Oh, kuru wali, kuru wali bangai. Krek maté kupeugah bak droeneuh. Pakon han tajeumpot, watèe ka meukawen laén, cok. Nyan kupeugah bak droeneuh uroe nyoe ayah sambong hana hak ibi makanan keu aneuk yatim, hana wajéb. Soe cit wali. Ladôm lé ureueng agam aleuh maté, aleuh geucre peurumoh. Ha? Aleuh geucre peurumoh. Geuyue bi bu bak peurumoh aneuk geuh. I peurumoh, mantan peurumoh ka lagèe kiwi bungkôk nyang mita beulanja lam blang nyan. Jak bi bu aneuk lakoe, i lakoe rata lungkiek mita peurumoh laén. Nyoe contoh peugah bak droeneuh. Ipeudeuk na saboh peurumoh, peuet boh, limong boh aneuk. Kubeudôh lôn, kubeudôh kuwak meukawen si i Bayu na saboh, limong boh aneuk. Padum boh aneuk kah? 10. Kujak u Banda Aceh, meukawen saboh teuk. Padum boh aneuk? 15. Kujak keudeh u Batak keudeh meukawen ngon awak Batak. Meuteumé aneuk limong boh teuk. Padum ka aneuk? Peurumoh keuh peuet boh. Aneuk keuh ateueh soe, kemudian bandum kucre. Ateueh soe 20 nyan tanggong jaweueb nafakah? Ateueh kèe. Ka nyoe, hana peundidikan aneuk soe tanggong ilong. Maka ureueng agam uroe nyoe ladôm mangat mantong beupanyang-panyang ipatu sipak-sipak untuk pulot, ong pulot di awak nyan. Geuduek deuk bak warong. Iya sabab. Iya aneuk deuk-deuk droe. Iya aneuk ikula han sapeue tan, bak ma dia jak ikula. Cukup desya tu buah bak droe. Cukôp desya. Hai, hai, cara jaga aneuk miet, hana mangat. Neungieng malam nyoe mantong, neungieng kiban, nyoe contoh buka. Hon. Kiban ureueng inong sayang keu aneuk geutanyoe. Ikeue aneuk miet ka teungoh. Tanyoe, boh apel ikeue. Boh anggô ka, ya. Kok sayang ureueng inong. Ya. Nyango. Nah. Jamaah yang dirahmati Allah, nyan ban-ban keujadian udeb keu peugah bak droeneuh. Hana jok-jok hareuta gob. Zalim. Sijeungkai tacok hareuta gob, Allah geugantung uroe kiamat sampai trôh bak bumoe nyang keutujôh. Meunyoe na tacok 3 hektar, ék tagantung. Meukruh-kruh, meukruh-kruh di akhirat. Paléng benci Allah zalim terhadap sesama. Ka. Biôh teuk bah. Uroe ka poh 12 lewat. Neuduek sa ék lé, tapi gét laju-laju keu. Beuyakin, nanti brat gét. Nyang keu selanjutnya zalim. Nyang ék deungoe woe ju hana peue. Nyoe ka kuwoe memang ka trôh watèe woe kan. Tapi bahan ceuramah ka lheueh habéh. Hana habéh, tapi kupeuhabéh sipeugah beukon. Ukeue hana neujak ngieng gulé, peue han kupeugah man. Tanda jih neujak ngieng ukeue lom han kupeugah lé. Oh, kubat lé. Hai. Nyang keu selanjutnya lôn koh poin keudua, poin nyang keulhèe, warrajilatun nisa. Ureueng inong, ureueng agam peurupa droe ureueng inong. Kôp le lom nyoe kan? Nyan jak peungui aneuk dara, jak peungui aneuk dara watèe uroe pesta, bencong peureulèe. Aneuk inong hana lé. Bencong, itamong lam kama aneuk geutanyoe bencong. Peue bencong beubi tamèh nyan atra. Meunyoe taseupot maté dara barô, peugah barô. Ipeuék lé peukayan jih, jirugum lé aneuk geutanyoe. Ya Allah. Dema bangai dayah deunginggik. Peubuet aneuk agam lam kama geutanyoe. Dum ureueng inong nyang mantong jeuet peungui. Ka ya? Ya. Nyang keujeuet peugah bak droeneuh mira sekalian, uroe nyoe salah kaprah. Peukayan geutanyoe ureueng inong leubeh hayeue, leubeh dahsyat peugah bak droeneuh. Hai. Peukayan ureueng inong nyoe uroe nyoe. Kamoe meunyoe meungieng droeneuh rot keue rot muka. Ya, meunyoe tari muka dak itang aki hana masalah. Meunyoe rot likot bak geukitong, dalam kitab peugah. Pakon bak geukitong iduek Iblih, ngon bak muka iduek Iblih. Jadi kamoe watèe meujak meungieng kan, teutap tari bak muka. Meunyoe likot bak geukitong. Maka ureueng inong, meunyoe na bajèe gamis neujak beuet, bèk neucok bajèe nyan tulok lam bajèe, lam lhèe jakrong. Adoe meunoe? Dan ureueng inong hanjeuet ék di ateueh teumpat, di ateueh silop nyang manyang. Ha. Ha, nam hak, 12 hak. Inoe, ha? Nyan keunoe lé. Ka ngah, inoe. Ketika kaki kanan yang melangkah, pinggul kiri yang bergoyang. Ketika kaki kiri yang melangkah, pinggul kanan bergoyang. Nyan, nyan, nyan. Hap. Ha. Ikamoe hideh lam bak pisang, peue keujadian? Ani pup lé rubah. Itu yang pokok, ida blah bimah moto, Pak. Ya. Hanjeuet. Bèk punggong kata hanjeuet. Ha. Hei banjit. Hai. Neucok bajèe gamis, neupeutreun keudeh u yôb, ijakrong di dalam. Neujak beuet, bèk neuculok bajèe lam punggong. Ha. Ha, geumeunang. Nak kan siblah-blah boh mata boh mam todro. Hanjeuet. Ha. Alèh nyan zalém geupeugah lom. Zalém nyang na bak ureueng agam, zalém geutanyoe uroe nyoe, salah saboh han meurumpok ngon Rasulullah menzalimi sesama. Salah saboh han tamong syeuruga kareuna zalém. Ka, toh Teungku? Ceumeucue bak khauri gob. Nyan, di hana gob peugah-peugah ilong. Rekam peugah siat. Ceumeucue bak khauri gob Teungku. Pesta walimatul urus. Pesta perkawinan. Nyoe deungon peugah nyan tawoe. Ka. Nyoe bèk na lé akai nyai gampông Peudeuk nyoe. Teungku. Kupeuduek neuh. Teungku. Ureuëng undang pesta peue huköm? Sunat. Menghadiri undangan hukumnya wajib. Pajoh makanan bak khauri peue huköm? Mubah. Oh, ban, kiban peue huköm? Boleh. Jeuet pajoh, jeuet hana, bék peugah wajib. Dan bék peugah sunat. Ureuëng seudia khanduri sunat. Peue nyang geuseudia, geuseudia. Miseue ie saboh glah, keu ie, keu bloh, keu bloh. Miseue dageng, dageng, miseue geupeuduek lhèe krek, lhèe krek, bék na komen. Nyan ipajoh jak woe. Ka, kutanyong sikrek teuk bak ureuëng droeneuh. Sie 100 kilo. 100 kilo sie. Aleuh geutagun masak mirah, bandum-bandum geupeutamong lam kama lheueh nyan gunci keupeue? Nyai gampông lôn inoe hon saban jih sang ureuëng nyan. Keupeue geugunci lam kama, seudangkan khanduri? Nan deungon na tuyul dua boh wék-wék luwa. Dan na pancuri, bahasa kasa. 100 kilo sie, aleuh geuduek rapat 2000 droe jamé. Kan ka? 2000 droe jamé nyan, ka 2000 droe jamé. Berarti geuundang lom keupada yang terhormat Teungku Musmuliadi Garing istri. Na rhueng aneuk? Hana. Lôn woe lôn jak tueng aneuk bak SD. Lewat rumoh lôn piôh laju lôn boh bu keu aneuk saboh. Dimak saboh piréng, lôn saboh piréng, peurumoh lôn saboh piréng umi. Lôn pajoh, lôn cok sie lhèe krek, lhèe krek. Kira-kira aneuk nyang ipajoh nyan na hareuem peue hana? Sabab jih hana troh dalam seubutan undangan 2000, umum jih lagèe nyan. Teuingat lôn, baroe jih watèe ubeuet-ubeuet lôn, geukheun lé abu. Geujak abu keudè geujak bloe sie sikilo. Geukheun bak umi, "Nyoe umi tagun laju." Alheuh geutagun masak mirah ataupun masak alok ataupun geutagun rica-rica meunan, geukheun pajoh, alheuh pajoh geukheun, geudong teuk. "Nyoe kupeugah bak kah, bandum keu aneuk lôn. Bèk na meuceunggok-ceunggok bak khauri gob. Meunyoe kuteumé deuh kuseupot kah." Ureueng chik nyan awai nyan meunan. Padahai geujak beuet hana manyang ku. Tapi sifeuet malèe, sifeuet dosa geuteupeue. Ureueng chik nyoe koh hai-hai jak sikula. Ijak beuet hana manyang, akai ulok maté tu. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Nyan kupeugah bak droeneuh dan nyang bayeue, "Hai, hana kajak khauri?" Oi kheun, "Homa keuh?" "Mak bak khauri." That deuk kuai hang kudoh peugah pih. Peue ta ka peugah? Deuk keuh. Pak khauri beu raya, hai. Hana jeuet-jeuet hana undangan malèe. Jak aju keudeh na mupu pih. Imak ka lhèe uroe na khauri, pak khauri pat deh. Jak, jak. Jak aneuk dak jeuet meucue di khauri. Oh, kuseupot hana kajak. Kuseupot aneuk na jak. Nyan ban keuh. Kecuali geupeugah pengumuman meunasah. Pengumuman, ubena ureueng gampông jak khauri. Nyan hana lahé lom. Jeuet lahé jeuet peugah jak khauri. Meunan. Nyang hana meuilanya po rumoh. Na nyang gawat lom kan? Nyang gawat lom. Awak magui likot. Awak magui likot, sidroe-droe upah 200 ribèe. Peuet droe. Watèe geupeu-upah jeuet puwoe teungku, rasa nan pajoh mantong. Tiga pajoh. Nyoe hana. Alheuh cok péng 200 ribèe, jatah limong boh, peuet boh beulangong, limong boh beulangong. Watèe geujak po rumoh u likot, beulangong-beulangong ka gadôh. Plastik, plastik biru keunan, beu-beu raya plastik na. Man plastik nyan ka ngon 10 kilo itamong u dalam nyan. Lakèe idin lé beuh geukok geujak woe ju. Po rumoh hana geuteupeue ka iwoe ureueng. Ban geungieng lam beulangong, ka paléh ka kosong beulangong ka hana lé. Peue teupeue saboh beulangong nyan sijuta teungoh hareuga. Tapi peuet keurajeuen ladôm. Kadang-kadang ureueng-ureueng laén han jeuet cok meunyoe hana lakèe idin dawoe. Nyan taceumeucue bak khauri gob. Nyan geupeutanggong jaweueb lé Allah uroe akhirat. Menzalimi hamba, peugöt malèe gob, ha? Cipta malèe gob bak khanuri, i gob teungoh ipreh khanuri jamé. Kira-kira posisi geutanyoe, ék tatheun buhan? Han, pakon cit tapeulaku gob. Tajam jaroe, ha, teupeue buet taceumeucue bak khauri gob. Nyang keujeuet lagèe ureueng kheun bèk timang meulintèe bak khauri gob. Keunan kheun? Nyang keunyan nyan model dong. Alheuh nyan ureueng ikeue. Ureueng ikeue nyang hana tugaih magui likot peuet droe. Nyan bèk jak rasa-rasa asoe jaroe inan likot. Ka urusan nyan, hai, ka boh biôk ngat kupajoh. Ka rasa lé, na lé peue rasa hom ka rasa boh beulangong. Rasa lé, ubena aneuk muda ikeue, ubena ureueng tuha, jak tajak u likot. Ureueng magun peuet droe nyan hareuem boh bak gob, keu gob. Hareuem boh nyang kon tugaih likot. Hana payah tugaih nyang keudeh. Peue tugaih droeneuh ikeue keudeh jak. Peubuet ikeue pajoh ikeue deh, hana pajoh inoe. Sabab kamoe agam manah geujaga nyoe. Meunyoe jingieng lé po rumoh tumok-tumok jinan, na weueh até peurumoh. Weueh até peurumoh geujak meukheum nyang kheun, "Alah, bèk na jam dah, jam dah." Nyan langsong beungèh, kan kuat jimeucue keunoe. Tadeuek po rumoh, geujak po rumoh até meukhauri kan. Iya, lagèe lintah rumoh beukong ladôm. Reman-reman that awak jak bantu ladôm. Contoh lom. Ureueng tagun masak mirah, masak kicap, masak rendang. Kon kah? Masak mirah, masak kicap, masak rendang keu bisan. Nyan jeuet geurasa lé ureueng tagun nyan, Tuhan? Jeuet. Ngat geuteupeue mangat hana mangat. Awak cang campli sagoe nyoe. Cang campli ka 60 kilo sapo ka. Ka 30 kilo sapo. Cang campli. Kira-kira ureueng cang campli nyoe jeuet rasa nyoe? Geujok lé jaroe, "Ai, kurasa biet." Na lhèe geurasa, na peuet geurasa. Padum ôn teuk tinggai. Sikrek teuk tinggai. Igat nyan buta geurasa, capli mantong geueung buh hana. Rasa jong sikilo na geupajoh lé, na geueung buh hana. Nyan geujak rasa. Nyan cit meucok khauri gob. Lé po rumoh gara-gara karak-karak abéh teuk khauri. Hai, kiban cara lé nyoe? Kuta. Nyoe han udoh peugah, nyoe hana sép lé khanuri, kiban cara nyoe? Beudoh po rumoh jak bloe boh manok 10 boh papeuen. Hana trép 5 minèt papeuen-papeuen tinggai, boh manok ka deuh. Cukôp milanya buet peugah beudôh jak khauri gob. Alèh nyan woe lé puwoe lé pha manok sikrek. Woe lé puwoe lé pha manok sikrek. Tetangga. Nyan cok-cok miseue khauri nyoe pat. Tetangga idéh, enteuk jak cok lé kuah keu aneuk keu peurumoh. Hareuem. Ap hinoe meunyoe hana bèk. Sabab kon maulid. Meunyoe maulid jeuet. Meunyoe maulid neuba 10 neupuwoe 20 hana masalah. Aleuh ba 10, ba aneuk miet puwoe 20 boh. Maka that le akai ladôh hana meukhauri pih geupuwoe jih mandum nyan. Hana khauri kajak-kajak jih keudeh, geupuwoe dua-dua boh sapo. Peue akai? Meunyoe akai ka iduek, kok milanya udép ureueng peugah. Ha, dah lam teungku nyang zalim, biôh teuk, adam karat hana peue, teunuan-nuan laju. Nyoe pih ka watèe tôp, maka babé jih. Hai. Nyan neupeuduek bak jalan polisi tidur ka na. Peue tugaih ikeue rumoh droen polisi tidur? Tho droeneuh. Bos lam gampông hanjeuet, aneuk hanjeuet peulara di jalan. Leumo hanjeuet peulara di jalan. Maka rumoh peugöt lampôh, oh, peugöt pageue. Nyan hana pageue lé, lom icetok Honda aneuk. Ka peubloe aneuk meutapoh teugok hanjeuet desya teungku. Jalan nyan kon teumpat peulara aneuk nyoe. Dan jalan nyan hana payah jak peugöt keudeh polisi, na polisi duek, kru meukreh Honda gob. Ibadah nyang tapeubuet teutap gadôh pahala, pakon menzalimi ureueng laén. Keucuali bak rumoh sikula, bak rumoh sakét, bak dayah, seulagèe bak balè lagèe nyoe, aneuk miet ko. Ikeue rumoh geutanyoe buta, teungku. Buta soe? Pang sagoe. Ah, hanjeuet. Hanjeuet sama sekali. Meunyoe mengganggu kenyamanan umum, itu tidak boleh. Kecuali bak tempat-tempat umum. Kan na geupeugah lé Abu Mudi. Hana salah. Nyan lé nyan kan leumo bak jalan, leumo mupok moto gob inan, ka tabiyeu keu leumo. Tipoh moto. Neupupok-pupok beukeumah ideh. Pane na peulara leumo bak jalan. Leumo bak jalan ideh ikat lom. Oh, lheueh teungku, tiep uroe leumo gobnyan lheueh. I gampông nyang leumo gobnyan lheueh sagai, leumo gob mana cit gobnyan sagai. Ék leumo, cit ék leumo gobnyan tu. Ék kamé. Bak pintoe tu. Anjeum dengat. Kop grek ureueng bak droe. Hai. Aneuk miet nyoe bak jalan tapeulara. Pak cit. I rumoh. Jaga beugöt. Teupèh. Bèk beungèh-beungèh keu gob. Oh, ka teupèh aneuk lôn. Ba, sama ada damé. Di aneuk miet beuplueng hana bèk tateupeue aneuk gob. Nyan jalan na bèk tateupeue. Teuga that beuplueng hana adab. Soe droeneuh? Aneuk miet si akhlak hana göt. Biasa meunan teuna ka pap leumo manyak pungo nyan beuplueng hana adab. Na desya boh na? Na desya boh na teuna aneuk gob. Ha, teuga that beuplueng, hana tugaih tanyoe. Tugaih sabai geutanyoe geubri lé Allah. Kon jak teunak-teunak gob. Mupok ka maté, neukuet. Meunyo hana neukuet, bai beudôh keudroe, jak rumoh sakét. Meunyo ka maté, ya lôn uruek keudroe, lôn uruek keudeh. Nah, maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, banyak hal yang diatur dalam agama yang harus kita rubah dalam hidup kita. Nyoe makna cinta kepada Rasulullah. Beusayang kepada sesama, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma kana yuhibba li nafsih." Hana meuiman sidroe-droe ureuëng meunyoe hana icintai saudaranya sebagaimana dia mencintai akan dirinya sendiri. sendiri. Nyang keulhèe bèk lôn peugah, karena waktu telah memisahkan kita. Meunyoe kupeugah nyang keulhèe, poh 1:30 seuleusai. Meuhai wak peugah alai-alai. Meunoe, han seuleusai. Nyang keudua, poin inti kan, wad dayus, ureueng agam nyang peubiyeu peurumoh bergaul bebas. Ureueng agam nyang dayus, darah leubeh keuji daripada darah anjing dan babi. Aneuk miet meuwok-wok bak jalan, peurumoh peuék-peuék moto nyang meukak-meukak peurumoh, ubena ureueng agam di gampông peuduek nyoe, bandum jidang lé peurumoh geutanyoe. Meukat peugeurok warong kupi. Geutanyoe ngi, i peurumoh geutanyoe ubena lakoe gob bandum jihidang kupi. Jiboh kupi. I lakoe duek teunggik-nggik, teunggik-nggik lé gaya pluek kafé boh na. Ha? Peurumoh nyang meukat eungkôt inan. Nyang meukat gulée inan. Nyan dayus. Nyan lagak lom cerita. Mah peugah lé bak aku. Hang peugah lé. Hai, meunoe, hanjeuet tapeugah karena watée, kan, ya. Insya Allah enteuk, ho Bati, ho Mukim, ho Geuchik, nundang gulom. Jeuet na teungku, jeuet ku. Sabab na tabeuet dan oh peugah, kan, ya. Kon peugah, kon tabeuet, kon tapeugah kon-kon. Ilong dakwah hana peureulée kheun keu gob. Dakwah hana peureulée kheun pejabat dan pemerintah. Nyoe mantong tapeugah hana habéh, ya. Nyoe mantong tapeugah kalau habéh keu ileumèe teuh. Maka jamaah dirahmati Allah, banyak hal yang harus kucerita dengan anda, tapi waktu yang memisahkan kita. Insya Allah, pertemuan geutanyoe malam nyoe adalah merupakan pertemuan rahmah. Ketika bertemu lôn ngon droeneuh hanjeuet keu rahmah, lebih bagus kita jangan berjumpa. Ketika bertemu hari ini menjadi rahmah, semoga kita berjumpa di lain waktu. Semoga jamaah dirahmati Allah, ingat, wajahmu telah terukir di hatiku, tapi namamu belum ada di HP-ku. Ka, beuet jaroe ilée, bèk lé beuet punggong. Beuet jaroe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Li syaikhina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Kana idin untuk woe, woe cok silop droe bèk cok silop gob. Woe ngon lakoe droe bèk woe ngon lakoe gob. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.